Mor báiyain ókkol, Bormar hókumote ze hotágun niki hoiyé, híyan apna zagar mazé sóiyi, hókumot dode, USDP hókumot aibó, híyan dahá zar. Baki hotá, eçé hodún hotá bicí holdi diyóre hotá hoiyé. Holdi di hotá hoiyé de híyanor mazé buzá zar de ki buli hoilé, Arkanor zomin ziyán niki asé, híyan Mogore háwala gorí dibálla tará furugaram goijjé, híyan dahá zar. Toi añára Bormar hókumote Min Aung Hlaing aiyók goi, Aung San Suu Kyi aiyók goi, zibá ibá aiyók goi, añárar hókumotor babote añára nosai. Ehón Bangladec loiyóre, Borma loiyóre ettefak gorí manúic 30,000 loi zaibálla hoiyé buli hoódde. Añáráttu repatriation goríbolla honó zorurot nái. Añárar hókkan, añárar right tán. Rohingya hoóde ibá añár decór manúic, Rohingya hoóde ibá Arkanot táiran sá, taráre añára Bormar no, Arkanot táiran sá, tarár hók ziyán niki accíl añára loi félaiyí, añára tarár hókkan taráre di félailám. Héen hoiyóre Min Aung Hlaing ore elan gorí di, duniyaire fúnai dito hoó. Baade añára repatriation gorá no foribó. 30,000, 20,000 loi zana foribó. Añára ze farar manúic, hé farat zaiyóre gór bañdiyum boi. Zar zar bíçar mazé tete gór bañdiyum boi. Zedin zaiyó ói zaibói goi, ek macór bútore beggún zaiyó ói zaibói goi. Zedin zaiyó ói zaibói goi, hédin Bormar hókumot aiyóre, toi lestí goríyóre, fura hók loi, taráre Indonesia ókkol banai dibó. Fura giyé goi. Toi yíanolla buli óre onora beggúne dorhás goró. Bangla hókumotoré zanao, Bormar hókumotoré zanao. Tóile ekkán hotá hoiyé de, PDF e ze zaga niki kobza goijjé, Bormar hókumote hoódde, ín democracy aillé óre salo. Ín beggún golot hotá. Kiyólla? Hókumot zettót boi zaibói goi, héçe motto, feni uán falaniye salaibo, dusaniye salaibo, héndilla no. Beggún ek hókumotor mazé aá foribó. Min Aung Hlaing gorók, Aung San Suu Kyi gorók, ze goríbo gorók goi. Kintu tal háçaiyé de na, añáráre genocide gorí tal háçaiyé de na. Tóile ehón Rohingya báiyain zedún asó, onoráre aros gorá zadde, onorá decót mazé, Bangladecór mazé fartir nam dóre rong gorér, eng gorér, hín cúri di félo. Manúic sai saiyóre, hókdar manúic, ziíne hók sar, dec sar, héndilla manúic sai saiyóre, ek górottú dui zon ók goi mone hoilé. Manúic tákile beggún de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé dakél goró. Eçé farti marti hín hálas cancel. Aijja lóti honó farti buli hoiyóre zodi Bangladecór mazé honó keda goródde óile fúañre fúañre dinor duijja hótom gorí félo hínoré. Eçé añáráttu Bangladecór honó farti no lager. Añáráttu zibá farti asé íba mozbut gorá foredde. Mozbut gorí Arkanor zominoré añárar hók zettót añára faiyúm, Arkanor zominoré añáráttu sala foribó, sóoñla foribó, koumoré koum bana foribó, háiwan boni giyé de koumoré hín bana foribó. Hín oinno koume honó banai no faribó. Hétolla zeéne manúic no sai sai cuni cuni, ziíne hókolla, raitolla, zan der, mal der, héndilla manúic loi Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé giya dakél goró. Ar Bangladecór mazé ziín farti marti hoór, hín cancel ói giyé goi, hín no há, no táibo eçé ar. Híin de hodún fedholla buli óre fathir nam di di óre tuáñra dhahati goródde na. Hotá buijjó né? Allar waste onora foóila za goijjó taáni, ar muúntu héndilla golti ham nogoríba. Fura koum kibáfe cánti faibó de, fura koum kibáfe de asé mout foijjonto cánti faibó de, e torikagán bano. Ar noóile Allar dáráttu basi nofaribá. Rifúzir mazé dhaidhór boniyóre ki nam hoó besa kina goríbolla, koumoré besibólla, Bormár torfóttun óiyoré, untú óiyoré, intú óiyoré, de asé koumoré besiyóre amottú háibolla, yían erada nogoijjó. Koumoré besibólla torika nobanaiyó. Ziyóttor mazé añárar fathi dhoóñr ói zaibói, añárar hókumot ói zaibói. Hétolla iín ahéri thaim. Yar baade ar nofaibá iín thaim, mouka. Min Aung Hlainge hoiyé de hotá yíanor mazé ekkán bicí ki asé, hékmot asé, siyasot asé. Ze ziyánore kobza goijjó yíanore dimokiresi kanun loiyóre salao. Héen hoiyé de, iín ek torfóttu no, dúno torfóttu hoiyé hotá iín. Hé hotálla tuáñra Arakan Rohingya Salvation Armyr mazé góliyoré beggúne ham goríbolla, fathire muthá goríbolla, Rohingyar army bicí goríbolla kucíc goró. Ar oinno oinno ham nái eçé. Añárattú repatriation gorá noforer. Sobse foóila yían hoói do age. Bangladecór hókumotoré hoói do, Bormaré hoói do. Añáráre fura hókkan duniyair mazé redumai ceña gorí Rohingyar hók Rohingyare de félailam buli hoói elan goittó. Mog bagi tok bagi hoçé de bou hoói fúte nofaribá. Tuáñra fúte nofaribá de. Ar Bangladecór dhahati mahati gorédde híin hótom ói zaibói. Híin beggún Bangali ókkole na. Tuáñra dhahati gorédde híin honó fathilla gorédde no to. Foisá loiyóre tuáñra zulum gorédde na. Fathir nam di diyóre. Tuáñra híyan, tuáñra añára aijjó buzí nofarir. Bangladecór hókumot loi, Bormar hókumot loiyóre ettefak goríyóre, ettefak ki goríbo de? Manúic loi zaibólla né? Manúic loi zaibólla ettefak gorédde né? Ki rait olla ettefak gorédde? Rait dile, hók dile, amottú ettefak kiyá gorá forer? Manúic 30,000 kiyá loi za forer? Yían ekkán báfiba. Manúic 30,000 kiyá loi za forer? Héçe oinno manúic góli nofaré. Yían Borma, yían Arakan. Rohingya koumor mubahes, beggún mubahes, alhamdulillah. Arakan zodi, alhamdulillah, Arakan zodi Rohingya koumor hók rait zodi abar aái giyé de óile, ek bosóror bútore toi ki nam hoó, Kanadar dóilla, ó de Kanadar dóilla boni zaibói. Thiañ yó dhoóñr ói zaibói. Toi dholar boni zaibói. Iín olla honó añárattú báfa noforer. Bangladecór hókumotoré hoóde hondilla, tuáñra Min Aung Hlaing loiyóre hotá hoóiyoré manúic gólor buli hoór. 30,000 manúic gólai baári ek bosóre. 30,000 zodi de gólodde óile, tuáñrar héçe rifúzir mazé 1 lak zormo ór bosóre. Ibá nak, zobordós nak báiyain. Ibá holdiyóre hotá hoóiyoré ódode de asé duniyaire añára cánti gorir buli hoói, ódode zulumot félaibolla buli óre ham gorédde. Iín cúri do felo, onorá hoóde hondilla fura Rohingyar hókkan rejistri goríyoré, kagos gorí, duniyair mazé redumai ceña goittó hoó Min Aung Hlaingoré, Rohingya koumoré repatriation gorá noforibó. Rohingya koum zendilla niki ek macór bútore aiccíl, héndilla ek macór bútore, dui macór bútore Rohingya koum zedún asé beggún héçe bútore gólibó goi. Toi torika híyan cúndor óibo, híyan olla buli óre onorá dunú hókumotoré aroz goró, yián añáráttu ziyán sóiyi ówa forer, sóiyi gorá forer, asan gorá forer, asanir sáte manúic gola forer, héndilla asanir sáte manúic goli zaibói. Toi hé torikagan banaibólla ziín rifuzi mazé zimmadari gorór, koumor hédmot gorór, onoráre yián aros gorír, zodi sóiyi gorí faródde óile tuáñra ham goróiya bóli buzá zaibou. Zodi híinor mazé zodi onorá Bangladece ziyán hoó híyan loiyóre, Bormaye ziyán hoó híyan loiyóre zodi ham goródde óile tuáñra besakinar mazé híyan buzá zaibou. Toi Allaye beggúnore buzíbolla toufik douk báiyain, koumor hédmot goró, Allah razi goríbar niyote. Inor mazé ajar asé, inor mazé zodi mukabela goríyóre moródde óile, zuban loi mukabela gorí moródde óile, tuñí cóhidor bútore. Tóile koumor hédmot goríbolla kucíc goró, besakina goríbolla kucíc nogoijjó, baiththá thaim, thaim lamba nái, thaim lamba noó, baiththá, baiththá. Ankorib thaimor mazé incálla ham ói zaibou goi, onorá yiánor mazé mehénot goró. Ripatricenor mehénot nogoijjó, tuáñra raitor sombonde mehénot goró, koum de asé zendilla ek macor bútore accíl, ek macor bútore zai fare fán, héndilla torika banaibá buli óro acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.